Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, masyarakat Aceh nyang ulôn tuan hormati. Saat nyoe, geutanyoe sama-sama ka tateupeue bahwa penyebaran virus corona atawa COVID-19 bagaih that meuwabah di nanggroe geutanyoe. Oleh karena nyan, bak keuseumpatan kali nyoe, ulôn tuan meuhimbau keupada banmandum ureuëng Aceh nyang na dalam rantô, untuk saat nyoe bék dilée neuwoe u gampông halaman, deungon maksud sama-sama geutanyoe peuputôh rantai peunyebaran virus corona nyan. Peue nyang ka tapeubuet nyoe hana tujuan untuk tapeuputôh tali silaturahmi antara keuluwarga, tapi seumata-mata untuk tajaga keuluwarga dan masyarakat geutanyoe untuk beuseulamat beumandum. Dan deungon cara taikuti program peumeurintah dan maklumat nyang ka lheueh peuteubiet lé Kapolri, di antara nyan, bék tapeugét keugiatan sosial keumasyarakatan nyang dapat meukumpôi ureuëng ramé, baik di teumpat umum atawa bak lingkungan geutanyoe. Teutap teunang dan bék panik, hai syedara lôn, serta leubeh tatingkatkan keuwaspadaan di lingkungan geutanyoe maséng-maséng, deungon sabe taikot informasi dan himbauan resmi nyang ka geupeuteubiet lé peumeurintah. Meunyoe dalam keuadaan meundesak dan hán jeuet taelak lé dalam keugiatan nyan, maka teutap tajaga jarak dan taikuti prosedur peumeurintah terkait peunyebaran virus corona nyoe. Bék tameubloe atawa tatimbun keubutuhan bahan pokok maupun keubutuhan masyarakat laén secara berlebihan. Bék teupeungaruh dan taseubar beurita-beurita deungon sumber nyang hana jeulaih nyang jeuet meureusahkan masyarakat dan meunyoe na informasi nyang hana jeulaih sumber jih, jeuet tahubungi pihak kepolisian nyang toe deungon lingkungan geutanyoe. Mari sama-sama geutanyoe meudoá bak Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeuseulamat geutanyoe banmandum. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.